Ora sini sini. Pakai payungnya pakai. Udah pakai itu sana aja sana. Dedek. Lihat sini. Bangun. Hihihi. Udah dipakai payungnya. Nanti hujan gede. Payungnya rusak wes. Dek, hai, nggak boleh. Gue nori gue. Alifa. Oh. Hop. Aja lewat kono, lunyu. Itu aja, situ aja. Kok Dada mau kemana? Nggak mau sini aja depan rumah, nggak boleh ke sana. Nanti dimarahin orang. Oke. Dede nggak boleh. Aja mainan kuwi. Bau. Bau. Ayo. Awas cara kakinya yang bener. Dipakai rapayung dipakai nanti rusak kalau kayak gitu. Kayak engko jaluk heru payung